tegelikult on see sama lugu, et ega sellel hinnal ei ole ju otseselt vistust midagi kuludega. Loomulikult iga majandusühing kalkuleerib oma tegevuse oma hinna. Aga väljamüügi hind ei ole otseselt sellega seotud. Ta on seotud selles mõttes, et keeruline on müüa teil välja toodet pikka aega oluliselt alla oma hinna. Sest teil lihtsalt lõpeb ära oma kapital. Aga üle oma hinna, te saate seda iga hinnaga müüa, täpselt nii kõrge hinnaga, kui palju ostjaid on. Ja ega midagi teha ei ole, kui turg on täis inimesi, kel lihtsalt taskud on raha täis, ajab paksult välja, siis loomulikult on hinnatõus olemas. Ja loomulikult ongi nii, et mitmed asjad ongi Eestis kallimad, jah, kui oleks võib-olla mõistuspärane ja kui mingites muudes riikides, aga ärge tulge selle pärast enam muret. See 4. kvartali majanduskasv -10%, ma ütlen teile, et see ei ole mitte lõpp, see on halduskahjus. Ja mul on nagu imelik lugeda lehest, kui riigiaparaat ulub, et 7% võetakse palka maha, siis praktiliselt nad lõpetavad eksisteerimise. Ei te lõpeta midagi, olge mureta, erasektoris juba ammu palgad 25, 30, mõnes ettevõttes, kui veel tulemustasud maha võtta 50% madalama. Muuseas, keegi ei ole veel nälga surnud. Mitte keegi. Isegi mitte need, kes töötud on. Nüüd teine jama on selles, et tegelikult see on nõnda, et Eesti turul mitmetes tegevusalades ei mahu siia rohkem kui 1-2 teenuse pakkuda. Siis see ongi tegelikult loomulik kartell. Millega tuleks tegeleda? Minu arvates see näiteks, võtame Tallinna Vesi. Kõik sisendi hinnad on tänaseks langenud. Aga puudub mehhanism, kuidas sundida Tallinna vee hinda aastal 2009 langetama. See tõusis. Tallinna Vesi on entusiastlikult teatanud, pole hullu, tal on kõik kooskõlastatud ja läheb laalud edasi. Mitte üks mehhanism ei toimi. Minule muuseas oli üllatus ka see, et ega näiteks on ka küttehindadega sama lugu, aga tegelikult langetamise mehhanismi nagu väga selgelt ei ole. On kinnitatud piirhind ja selle piirhinna sees võivad sõbrad müüa seda piirhinna piiri peal nii palju kui kulub. Aga see, kui kõik sisendid ja energiakandjate hinnad on drastiliselt langenud, tegelikult ei ole täna reaalselt mehhanismi, kuidas sundida neid hinda vähem. Seal on mingisugune tsüklilisus, et nad jälle tulevad siis seda piirhinda kinnitama ja siis kuidagi seda kaudu, aga see tegelikult ei ole toiminud mehhanism. Aga sellega ei ole kellegi aega tegeleda, sest mulle tundub, et see ei ole nagu poliitiliselt populaarne praegust. Vot siin ta nüüd on, eks ole. Ja me räägime, et meil see riigiaparaat ei kasuta oma surve abina või ebaseaduslikult ja ajuvabalt. Loeme, kui autojuhi reaalseks ülesandeks ongi sõita näiteks ainult Euroopas. Ilmselt ei saagi autojuhi ülesandeks olla sõita Ameerikas, sellepärast ookean on vahel. Siis on tema tööpiirkond Euroopa. Mina teen siin ettepanekud, kui ametnikud käivad vähemalt korra nädalas Brüsselis, siis on nende tööpiirkonnaks ka Euroopa. Ja välislähetuste hüvitisi maksta ei saa. Siin on väga selgelt kirjas. Juhul, kui mingites vedude ettevõtetes on autojuhtide palgad ebaloomulikult madalad, siis kuule inimesed, see on hoopis teine teema. Sellel ei ole midagi pistmist välislähetuse olemuse ja mitte olemisega. Ja see muuseas ripub ametlikult üleval. Jälle kurikuulus 84. paragrahv. Ma küsiks riigilt vastu, et kui kõik nii väga õndsalt ja õnnelikult ja uuritud ja põhjendatud on rakendatud, siis kuidas meil läheb selle Silvesteri hüvitiste väljamaksmisega kohe-kohe. Ma toon teise näite, mis ka ei meeldi kellelegi, eks ole. Ma pean nüüd ütlema ülikaudses kõneviisis, et mitte minna seadusega vastuollu. Ma olen kuulnud turul räägitavat, et ettevõtja annust on jälgitud aastast 2000. Aga nüüd härrased ja daamid on aasta 2009. Nii palju kui mina aru saan, siis selle kuuldud räägitavat jälitamise tulemus ei ole siiamaani veel kohtumenetluseni jõudnud. Vähemalt see ei ole alal. See on 9 aastat. Ja kui te kõik ütlete, et meil on kõige paremas korras ja meil kõik mingisugust jama ei ole nende repressioonivahendite ja nagu öeldakse paragrahvide kasutamiseks, siis mina ütlen, et andke andeks, on küll suur jama. Ja miks ma eriti selle praegu ütlen, vaadake praegusel ajahetkel peaks piltlikult öeldes riik kalistama, armastama ja suudlema igat inimest, kes vähemalt 5 töökohta suudab luua. Aga me anname praegu turule signaali, et te olete pätid, vargad, kabakad, kartellistid, ma ei tea mida kõike veel, eks ole. Ja nüüd me keerame uue pitsa tööle, sellepärast, et meie tõeliselt õnnest on see piits puudu. Ma tahan öelda, et see on poliitiliselt täiesti vale aeg. Täiesti vale aeg. Ja siit tulevad need järgmised kahtlused, et keegi siin ütles, et tuleb tohutu soov kartelli kokkulepet sõlmida. Ma võin teile öelda, et praeguses majanduslanguses ei ole mitte kellegi võimalik mitte milleski kokkulepet, sest kõik võitlevad ellujäämise nimel. Ükski kokkulepe ei pea. Mitte ükski kokkulepe ei pea. Need samad kokkulepijad murravad seda ise kohe kõigepealt, kui on võimalik saada veel üks tellimus. Aga mida
mida see selgelt annab võimalust, see on see, et Lang ütleb küll väga enesekindlalt, et siin ei ole mingit lugu, nagu valesüüdistus pannakse vangi. Kuulge, siin on tavalised süüdistused, mitte valesüüdistused, eks ole, 9 aastat ja ei panda ka veel vangi ega mõistet õigeks. Lihtsalt ükski ettevõtja ei kesta seda, kui ta järgmine 9 aastat peab selgitama, et ta kaamel ei ole. Et ma ütlen veel korra, et see ei ole nõnda, et need kartused on kõik alusetud. Need on kõik Eestis ära sündinud lood, eks ole, ega need ei ole alusetud. Ja ma ütlen veel korras, me ei ole põhimõtteliselt, ei ole nii, et me ütleme, et kartellidega ei tule võida, vastupidi, me oleme veendunud, nendega tuleb võida. Küsimus on ainult selles, et kuidas, mis alustel, milliste analüüside alusel, milliste meetoditega ja mis ajal. Et no me oleme nagu selgelt veendunud, et eriti praeguses majandussituatsioonis see on ülivalesti ajastatud asi. See tekitab nii palju tohutult emotsioone, annaks Jumal veel, et ei tule ühtegi väärrakendamist. Üks väärrakendus ja see kõik on blameerinud ennast ja töötanud täiesti vastu sellele eesmärgile. Ehk meie oleme nagu veendunud, et leebusprogrammist on kasu vaid siis, kui see on tõenditel põhinev. Ehk piltlikult öeldes ma ei ole nõus, et see Ameerika süsteem, mida me filmistki vaatame, et üks kurjategija räägib mingi jutu ära ja see on tõend. Ei, see saab olla tõendite kogumise alus, aga see ei saa olla kohtus tõend. Ehk tema jutt ei saa olla tõend. Kui see jutt ei ole tõendatud muude tõenditega, siis see ei ole tõendina kasutatud. See on nagu see ideoloogia. Kui see nagu vastupidi on, siis on see selgelt valesti tööle hakkav värk ja valesti kasutatud. See peab igal juhul, kogu see süsteem peab igal juhul välistama väärkasutuse ja see, mis on see sama asi, ma ütlen veel korra, et see pealekaebus või jutt või see ülestunnistus ei saa iseenesest olla tõendiks. See saab olla tõendite kogumise aluseks. Kui see on kohtus tõend, siis see süsteem hakkab kindlasti valesti. Et ma ütlen veel korra, et ja Rein teab seda väga hästi, et ma ei ole kunagi öelnud, et see on täielik jama, mida ta räägib, et seda ei ole üldse vaja või et Eestis ei ole võimalik mingisuguses alas kartelli kokkulepped või et ei ole neid kunagi olnud. Seda ma ei ole kunagi öelnud. See, mida ma olen öelnud, et need asjade väljatöötamine, rakendamine peaks põhinema mingitel analüüsidel, mida meie hinnangutel tänaseni ei ole. Meie kirjutasime ka selle värgi kohta pika ja põhjaliku analüüsi ja kirja, mis meie arvates muuta tuleks selle seaduse paragrahvides. Ja minister ütles, et ta oli palju arvesse lasknud võtta, aga ütleme, et meie juristid arvavad, et valdavalt enamust ei võetud, et see on ka, ütleme, demokraatia esimene tunnus, et on arvamuste paljusus ühest samast asjast, eks ole, ühe arvates võeti väga palju või peaaegu kõik arvates ja teiste arvates ei võetud suurt midagi. Et nii demokraatia töötab, eks teha. Ja see on nagu meie, need on nagu meie mured, hirmud, eks ole, ja kahtlused. Aga veel korra ütlen, et me ei ole kunagi kinnitanud seda ja ei kinnita ka täna, et Eestis ei ole üldse võimalik kartelli kokkulepe, kindlasti on. Ei kinnita täna, ei ole ka enne kinnitanud, et neid ei ole kunagi olnud, kindlasti on need juhtumeid olnud. Ja see, et ta selgelt majanduslikult on kahjulik riigi majandusele, riigi tervikuna igal üksikiskusel ka päevasel, pole kahtlust. Et ei väida seda, et sellega ei tule võidelda, aga me väidame seda, et sellega tuleks tegutseda siiski oluliselt sügavamate analüüside baasil ja ka seda samast seadusekest tuleks meie arvates veel ikka väga põhjalikult arutleda ja kõiki neid paragrahve nii-öelda sisuga täita, et just vältida neid väärkasutuse võimalusi. Ja üks selge ettepanek on see, et see nii-nimetatud tore ülestunnistus, mis annab siis selle indulgentsi seaduse paragrahvi tema aadressil mitte rakendamisel, et see ülestunnistus ise ei ole tõend. See on tõendite kogumise alus. Sealt saab kätte, et aha, me tegime seda, me panime seda kirja, meil on see, ta tassib vastavalt paberile, värgid kohale, tõendab ära, tõendatakse nendega ära, siis on tõendatud. Aga see, et mina nüüd ütlen, lähen praegu sinna kuskile politseisse, et meil oli siin Langiga seadusloome kartell, eks ole, mina annan ette ja tema kirjutab, eks ole, et Langi kogu. Ma arvan, et ise ei peaks töötama. Nii et kuna ma arvan, et see nii ei peaks töötama, see on minister pika ja edukat ministri iga teeb.